Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уӕлцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Цы проблемӕтӕ тыхсын кӕнынц хъӕууон цӕрджыты, президент фембӕлд Дменисы хъӕуы адӕмимӕ. Хорз хайбавӕрд хӕссынц культурӕйы цардмӕ. Нывгӕнӕн ӕмӕ музыкалон ахуыргӕнӕндӕтты хуыздӕр студенттӕн лӕвӕрд ӕрцыд стипендитӕ. Ссардтой йын йӕ рухс ном. Нӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой зынгӕ ахуыргонд Абайты Васойы цырты раз. Нуазыны доны цухдзинад ӕмӕ фӕндӕгты уавӕр. Сӕйраджыдӕр ацы проблемон фарстытӕ раразмӕ кодтой хъӕууон цӕрджытӕ Гаглойты Аланимӕ сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта ног азы цытӕн ӕмӕ банысан кодта, цӕттӕ кӕй у алкӕмӕ дӕр байхъусынмӕ. Ӕппӕт проблемӕтӕ та иуварс цӕудзысты фадатмӕ гӕсгӕ. Ӕмбырды уыд науӕдзхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ дӕр. Президент Гаглойты Алан фембӕлд Цхинвалы районы Дменисы хъӕуы цӕрджытимӕ. Фембӕлдмӕ ӕрбацыдысты районы цалдӕр хъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг уал фыццаг рады дӕр ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ракодта ногазон арфӕтӕ ӕмӕ уый фӕстӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕттӕ у алкӕмӕ дӕр байхъусынмӕ ӕмӕ йӕ ӕнӕфсис сӕ ныхас ӕргомӕй кӕуыдзӕн, уымӕй. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у нӕ ӕхсӕнады ахӕм тыгъдад саразын ӕмӕ алкӕмӕн дӕр йӕ бон у йӕ хъуыды зӕгъын ӕмӕ хъӕппӕрис раразмӕ кӕнын, банысан кодта Гаглойты Алан. Зӕгъгӕ, ӕрмӕстдӕр иумиаг диалоджы фӕрцы гӕнӕн ис бӕстӕйы размӕцыдӕн ахъазгӕнӕг иумиаг фӕндтӕ раразмӕ кӕнын. Ӕргом ныхас акӕнӕм. Цы проблемӕтӕ ис, раст нӕм цы нӕ кӕсы, мӕхӕдӕг уӕ курӕг дӕн, афтӕ ӕмӕ чи райса, чидӕр проблемӕйыл сдзура кӕнӕ цыдӕр ӕм раст нӕ кӕсы, ме ма зӕгъа, алы хъуыддаг дӕр райсдзыстӕм раст. Алцы аразын иу бонмӕ мӕ нӕхи куыд фӕнды, афтӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, не нтысы, фӕлӕ уӕ иу хатт дӕр ма курӕг дӕн, иу проблемӕ дӕр, нӕ зӕгъгӕ, основной проблемӕтӕ нӕхӕдӕг дӕр зонӕм, Арсенимӕ дӕр фӕныхас кӕнӕм, Буридаминолимӕ дӕр ныхас кӕнӕм, бирӕ чидӕртӕ Джорджигӕн мӕхӕдӕг дӕр ныззайдзӕн, фӕлӕ мӕ фӕндид, цӕмӕй афтӕ ма росӕмӕнон президиумыл сбадтыстӕм, фӕныхӕстӕ кодтам, адӕм сӕ фарстатӕ сӕхи мидӕг ныууагътой, нӕ сӕ загътой мӕ, афтӕ Алчидӕр йӕ фарста дӕр раттӕд, стӕй жуап зӕрдӕмӕ фӕсӕуа, ма фӕсӕуа, ууыл стӕй ма хъуыды кӕнджысты. Цӕрджыты раз раныхас кодта Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Инал дӕр. Абон не мбӕлдӕм идӕгиоскъуыдджок кӕнджыстӕ мошиоз. Кӕд усе фарстатыл дӕр зыд проблемотӕ исимӕ районмӕ хаугӕ уже нӕхимӕ банысан кӕнджыстӕм. Ма усе проблемотӕм гӕсгӕ сельсоветимӕ дӕр фембӕлдыстӕм, ӕвзарджыстӕм усе проблемотӕ тестышы пор районы сбосчуы, уымӕн ма 15 сельсоветисты молкӕлы ноххӕссыстӕм. Цхинвалы районы парламенты депутат Уезерты Арсен дӕр цӕрджытӕм бахатыд, цӕмӕй ӕрдзурой, цы проблемӕтӕ сӕ тыхсын кӕны, уыдон фӕдыл ӕмӕ активон хайад райсой диалоджы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фарстатӕ бирӕ ис абон ам, канд министрадӕм не сты, Цхинвальский районӕн иу фарст Чысангомы цы администрацитӕ иуылдӕр ам сты, иуылдӕр сӕ курӕг дӕн алкӕмӕй дӕр, кӕмӕндӕриддӕр, мӕнӕ куыд загъта Алан Эдуардович, фарстатӕ кӕмӕдӕриддӕр ис, уыдон мачи ма бахӕлӕг кӕнӕд, уымӕн ӕмӕ проблемӕтӕ дӕр ис. Скъуыддзаг нӕ бон цы у акӕндзыстӕм. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Инал радзырдта ацазы бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Сӕйраджыдӕр куыст цыд фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕнын ӕмӕ хъӕутӕм нуазыны дон бауадзыныл. Бӕззаты Инал ма банысан кодта, зӕгъгӕ, этаптӕм гӕсгӕ скъуыддзаг цӕуы Дменисы хъӕуы скъола сцалцӕг кӕныны фарст, афтӕ ма скъуыддзаг цӕуы трансформатортӕ самал кӕныны фарст дӕр. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, зын кусӕн у ӕнӕсӕрмагонд техникӕ, кӕцы дзы ис, уый базӕронд ӕмӕ у цалцӕгкӕнинаг. Уый ма банысан кодта ифтонгад сцалцӕг кӕнынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг стыр инвестицитӕ кӕй ис, уый дӕр. Уымӕн ӕмӕ нӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнын комкоммӕдӕр баст у техникӕйыл. Абон нӕм цы техникӕ ис, ӕрмӕст Цхинвальский районы нӕ, алы районы дӕр ӕмӕ горӕты дӕр. Хӕвдон фӕстаг хатт республикӕмӕ ӕрцыдысты 2012 азы. 2012 азы мӕнӕ Бруфцед вӕччӕгӕмӕ фылдӕр хъуыды кӕнуй, кевӕд ма рцыдысты фӕстаг техникӕ, дууадӕсӕм азы бонмӕ рацыдис 12 азы. Адӕймаг зӕронд кӕнын куыд зоны, афтӕ техникӕ ноджы тагъддӕр. Уый мӕнӕ уырыссӕгтӕ куыд фӕзӕгъынц. В оправдание нӕ зӕгъын. Абон дӕр мӕнӕ Инал Ермакович дӕр зоны, алы районӕн дӕр, айразмӕ Мӕскуыйы уыдтӕн, ныхас кодтам алы районӕн дӕр ӕмӕ горӕтӕн дӕр. Бахӕс кодтам, цӕмӕй ахӕм хыгъд ма рбавдисой ӕмӕ 15 ссӕдзгай единицӕтӕ техникӕйӕн, фӕлӕ ӕппӕты тынгдӕр сӕ хсӕн. Погрузчик у, экскаватор у, хӕвдун ӕрбадӕттой, абон сӕттӕ кӕнӕм фыстӕг. Мӕнӕ ныфс ис, алы районмӕ дӕр 34 единица уал нӕ бон кӕй бавӕджен ис техникӕ райсын ӕмӕ фӕхӕццӕ кӕнын уыцы хъуыддаг. Уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ созыр болӕр уыцы азы рагацаудон ничи ницы журын бойдай, фӕлӕ нӕ ныфс ис ӕмӕ мӕнӕ шы астӕвдис ус астӕй нӕ бон саразын дӕр фылдӕр бавӕджен ис, ӕмӕ сыл фыдӕбон дӕр бакӕндзыстӕм. Банысангонд ма ӕрцыд, зӕгъгӕ, дарддӕр дӕр актуалон сты фӕндӕгты арӕзтады фарстытӕ. Уыдонӕн ис стыр нысаниуӕг инфраструктурӕйы райрӕзты. Мах ӕнӕмӕнгӕй уавӕртӕм нӕкӕсгӕ кӕронмӕ бакӕндзыстӕм Дменисы хъӕуы фӕндӕгты арӕзтады фӕдыл куыстытӕ, банысан кодта президент. Электроэнергийӕ ифтонг кӕнын фӕхуыздӕр кӕныны фарстыл дзургӕ та банысан кӕнын хъӕуы, ацы аз стыр куыст баконд кӕй ӕрцыд ӕмӕ мах ӕнӕмӕнгӕй дӕр кӕй адарддӕр кӕндзыстӕм, уый. Мах ӕмбарӕм, электроэнергийӕ стабилон ифтонгад сӕйраг кӕй у ӕмбӕстӕгты хӕрзвадат ӕмӕ ӕдас цард, банысан ма кодта Гаглойты Алан. Уыдис ноджы мӕнӕ уӕнгтӕ срухсытӕй уыдоны проблемӕ дӕр. Адӕмы фылдӕр куы резервӕйын бойдӕ, хевӕттӕуын бойдӕ, мухӕнты фылдӕр бонӕй сусын бойдӕ. Уыцы проблемӕ цӕмӕй ӕмбарӕм, сӕ хӕс районыл у, фӕлӕ районмӕ уыцы тыхтӕ нӕй, цӕмӕй уыцы проблемӕ скъуыдджаг. Уымӕ гӕсгӕ энергоресурстӕ ӕмӕ районы тыхтӕ дӕр иумӕ ратджыстӕм. Срухсытӕджы бацардысты, уыдон джезаг азгондысты. Сӕвджысты мӕ ирын сӕ раивыныл ма сын бахъӕуой. Мӕнӕ нӕуӕг ӕрсӕвмӕ ӕвӕццӕгӕн кусджытӕ дӕр кӕм нӕуӕг азмӕ сыдӕр рӕсугъд кӕнынч, кӕмдӕр сыдӕр тауынджынч, фӕлӕ фӕснӕуӕг аз уыцы проблемӕ дӕр тагъд рӕстӕджы скъуыдджаг ӕрсӕвджи. Дменисы хъӕуы цӕрӕг Кокойты Валери бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн ӕппынӕдзух хъусдарды тыххӕй. Сӕрмагонд хъусдард уый аздӕхта нӕ сӕйраг стратегион партнер Уӕрӕсейы Федерациимӕ ӕмахастытӕм. Республикӕйы къухдариуӕгад аразы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй уыцы ахастытӕ фидардӕр кӕной. Махӕн абон нӕ ахуыргӕнджытӕ, нӕ дохтыртӕ, нӕ бюджетный сфера чи у, нӕ Уӕрӕсӕн стыр бузныг, ӕмӕ нын уыцы уӕззау уавӕрты афтӕ кӕй ӕххуыс кӕнынц. Мӕ фӕнды уӕ номӕй бахатын нӕ президентмӕ. Хӕвиоц фыдӕбон кӕны къухдариуӕггӕнӕджытӕ Уӕрӕсе, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй Путинӕн цыдӕр хорзӕх хафта Ирыстоны адӕмы номӕй, нӕ, мӕнӕ ацы ӕмбырды адӕмы номӕй уацамонгӕ радтӕм нӕ. Дыккаг фарста мӕнӕ Путинӕн йӕхи тыххӕй, ома хорзӕх. Хорзӕхӕн скодтой мӕ кӕсджытӕм, сы хорзӕх ма ирӕттӕм, фӕлӕ абон нымай иу бӕстӕ дӕр, Уӕрӕсе дӕр нӕ рауагъта, мӕнӕ монетӕ кӕй фӕхонын байдайӕм. Мах рауагътам ацы специалон операцийы номыл ӕмӕ ӕххуысӕн монетӕ. Йӕ уӕлӕ ныв ис уырыссаг ӕфсӕддон лӕппумӕ, ирон ӕфсӕддон лӕппу. Иуӕн йӕ сӕрмӕ уырыссаг тырыса, иннӕмӕн ирон тырыса. Мӕ кӕрӕдзи къухтыл хӕссын чӕччӕгӕнӕй исчи федта, уӕ фылдӕрӕй нӕ федта. Хӕвсы монетӕтӕй дӕр федта. Арвыстам Путинӕн идőt. Алчидӕр ӕмбар абон усы лӕг йӕ уӕхсчытӕм сувӕз райста мӕ сы хӕсыл ис. Уый алчидӕр ӕмбары. Уыимӕ иумӕ алчидӕр ӕмбары, абон уырыс куы фӕсуда, уӕд нӕ кӕстӕртӕн йӕ сомбон чирдӕм асӕвджид, уый зын зӕгъӕн. Уымӕ гӕсгӕ бузныг дӕр ын зӕгъын нӕхъӕн Республикӕйы зоны хуымӕтӕг ӕмсӕргым ӕмбӕстаг иунг алчидӕр, чи мӕнӕ сӕрын бойдӕн, сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ компотты иунг, ӕмӕ мӕнӕ зымӕгмӕ консервӕйын дӕр ӕрсӕттӕ кӕнын бойдӕн, иу ныхасӕй кӕмӕн йӕ бон шу, уый нӕ бахӕлӕг кӕнын бойдӕн, алчидӕр йӕ хай бавӕрда сӕ хъуыддаджы аразы. Уырысӕн йӕ хабӕрттӕ дзӕбӕх куы ссыдысты, уӕд комкоммӕ махыл дӕр ӕндӕвта. Фӕкӕсын дӕр сӕ бон фылдӕр уыди, фӕрӕзтӕй дӕр ӕмӕ алыппӕтӕй дӕр. Сӕрмагонд хӕстон операцийы темӕ ахсджиаг у махӕй алкӕмӕн дӕр. Фронты раззаг рӕнхъытыл хӕцынц нӕ хӕстонтӕ. Сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕмӕ нӕ алкӕцы ацыды рӕстӕджы дӕр иуыл зындӕр ӕмӕ уӕззаудӕр у хӕсты нӕ хӕстонты ныууадзын. Мах нӕ хӕдзӕрттӕм раздӕхӕм, уыдон та уым дарддӕр дӕр ӕххӕст кӕнынц сӕ уӕззау службӕ. Ацы хъуыддаг зын у, банысан кодта президент. Фӕлӕ иу дӕр сӕ йӕхи нӕдӕр фӕллодӕй ӕвдисын байдайы, нӕдӕр куыддӕр тыхстӕй ӕвдисын байдайы. Дунейы змӕстытӕ ӕмӕ мидӕггагон ӕндыгъддзинады уавӕрты Уӕрӕсе дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕны Хуссар Ирыстонӕн ӕмӕ стыр нысаниуӕг ис нӕ паддзахады политикон, экономикон ӕмӕ социалон райрӕзты хъуыддаджы. Форум куы мбӕлдыстӕм, уӕд бахатыдтӕн мӕ иу фарстаджы уыдис, цӕмӕй нын хосы фӕрӕзтӕ ӕвзы 10% махӕн уыдысты дыууын 140 миллион. Форум дӕр нын сӕ раздӕхтой. Хосы дӕр нын дыууӕ къуырийы размӕ 169 миллион фӕстӕмӕ раздӕхтой, ерынмаджы науӕд 2 миллион ис. Абон дӕр хӕсы фарстатыл кусӕм, цӕмӕй ис нӕ ныфс фӕстӕмӕ уыдон дӕр раздӕхтысты. Гаглойты Алан ӕрдзырдта цӕрджытӕ иууыл арӕхдӕр цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц, уыдон фӕдыл. Определенный сумма воен бойдой фӕндӕгтыл вӕрд. Ӕмӕ Громо, Бикъаро, Сатихъаро, Хелчо, Ксуисо алаз дӕр фӕндаг ахафтой. Уӕд дыууӕ дзӕбӕх къӕвда рауарыди. Уӕд та фӕндаг ухӕлд. Мӕрмӕ Цхинвалский район, нӕ алы районӕн дӕр уыцы проблемӕ. Ерын зырд чӕвыл уӕддӕр дарддӕр афтӕ фыдӕбон кӕнын байдайынц. Ӕмӕ кӕд иу фӕндагыл ныхасӕн 10 сом харж кӕнӕм алаз дӕр, уӕд ыл асирыс 5 сом бахарж кӕн. 10 сомӕй кӕд фӕндаг ахафын байдайӕм, ме сраст кӕнын байдайӕм, уӕд фӕлтау уыцы 10 сомӕй. Фӕндаг километр 700 загътай, мӕ километр 700 хафыны бӕстейӕн уыцы 10 миллионӕй иу азы мидӕг йе рдӕг асфальт ныккӕны. Мӕ иннӕ уӕддӕр афтӕ фехӕлын байдайы, мӕ фидӕнмӕ уыцы 10 сомӕй иннӕрдӕг дӕр асфальт куы ныккӕны. Уӕд фонджы хсӕз авд азы уӕддӕр сӕрибар уыдзысты. Мӕнырдӕбон дӕр сӕмӕн зӕгъӕм. Алы районы дӕр цы техникӕ сӕм алчи дӕр дзуры ме уыны, фӕлӕ ӕхсата ӕуыл ошыди соляркайыл, техникӕйы запчастыл, фӕхофӕй рауарыди, дзӕбӕх къӕвда рауарыди, донӕй раласта, ӕмӕ та азӕн йе рдӕг фӕстӕмӕ хӕфсы пырх фӕндӕгтыл фыдӕбон кӕммӕ дӕ машинӕ пырх кӕны. Мӕ хасы хъуыды, мӕ рахӕцдыстӕм, мӕ ӕвӕццӕгӕн афтӕ кӕнджыстӕм Иры. Дорэкспортимӕ дӕр ныхас кодтам. Уыдонӕн дӕр, ну районтӕ нӕ уыдонӕй уӕддӕр ницы саразджысты асфальтимӕ. Уый тыххӕй мӕ укладчиктӕ дӕр ахӕм техникӕ сӕм нӕдӕр ис. Ахӕм плӕнттӕ ис ӕмӕ куыд ӕндӕр афтӕ куы уаид Хелчуӕройдогӕ, Ксуисӕй, Сатихъарӕй, иууылдӕр сӕ иу азы нӕдӕр республикон асфальт кӕнӕм. Фӕлӕ уӕд уӕд фӕсайджынӕн, мордӕм уымӕн не рбастӕн мӕ номыр ходунмӕ, исбон чидӕртӕ фӕжурун маздӕх. Фӕлӕ мӕнӕ ахӕм хъуыды у, мӕ ме фарста радтой, мӕ ды цы хъуыды кӕныс, мӕнӕ цы загътон фӕндӕгты тыххӕй. Уытӕ уӕддӕр сельсоветты адӕм дӕр дарддӕр дӕр фӕрсджысты, мӕнӕ ам дӕр сты. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм хъуыды уыджен раст. Саразы лӕг проблемӕты фӕдыл ӕрдзырдтой ӕндӕр хъӕуты администрацийы сӕргълӕуджытӕ дӕр. Бирӕ проблемӕтӕ сӕвзӕр зӕронд автотранспорты фӕстиуӕгӕн. Уыдон арӕх хӕлынц ӕмӕ сӕ хъӕуы раивын. Дзырд цыд ӕрдзон газӕй ифтонг кӕныны фарсты фӕдыл дӕр. Республикӕйы хицауадӕн йӕ приоритеттӕ иу сӕ фыццӕгтӕй сӕ иу. Ӕмӕ кӕд хъуыды кӕнут, мӕн ӕрдӕбон Уӕрӕсейы президенты кой скодтон. Гӕххӕтт уыдис, гӕххӕттыл мӕшуры резолюци уыдис. Абон 2 миллиарды бӕрц Газпром сӕттӕ у радих кӕнын. Петербургский экономический форумы куы уыдыстӕм, уӕд Петербургы губернаторимӕ мбӕлдыстӕм. Ам нӕхимӕ мӕнӕ 26 августы мадзӕлттӕ куы арызтам, уӕд нӕм уыдонӕй дӕр уыдис уазджытӕ. Гӕххӕтт ӕвӕццӕн бахатыдтӕн, куы мбӕлдыстӕм, уӕд гӕххӕтт чызджы мӕхимӕ. Фондз автобус нын радих кодтой. Ӕмӕ сты уым. Куыддӕр мӕнӕ Батайа фӕндаг, даргъ автобустӕ сты, куыддӕр фӕндаг Батайа ӕруалзӕг уа ӕмӕ фӕндаг йӕ сӕрӕн ӕруайа, афтӕ ма иу автобусты кӕнӕм ардӕм. Иу джиуӕртӕ нӕ университетӕн баныфсӕвӕрдтам, иннӕтӕ дӕр чыстӕм уӕд. Ус автобустӕ Арцеутӕм мӕ Громтӕм настой. Нӕ, нӕ, фӕлӕ уыдон уый не рвиты тыхсгӕ ма. Уыдон радджыстӕм фӕзронтӕ кӕм сты, уӕртӕ Саумӕ, уӕртӕ гӕнӕн и Къоисамӕ, уырдӕм дӕр ма. Уырдӕм сы транспорттӕй ӕвзӕр уавӕры не сты, дӕхӕдӕг дӕр сӕ. Уыдонӕй та дих кӕнджыстӕм мӕнӕ Ленингормӕ дӕр, сымах направление дӕр, ӕмӕ Волжӕгы хосы проблема аскъуыдджаг кӕнджыстӕм. Фембӕлды кӕрон президент банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы цӕрджытимӕ ахӕм фембӕлдтытӕ уагъд цӕудзӕн дарддӕр дӕр. Челкъуты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Медойты Ринат, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Номыл стипендитӕ хуыздӕр студенттӕн сӕ ахуыргӕнӕн уагдӕтты культурон царды сӕ хайбавӕрды тыххӕй курдиатджын фӕсивӕдӕн раарфӕ кодта культурӕйы министр. Уыдонӕй бирӕтӕ хайад фӕисынц алыгъуызон конкурсты ӕмӕ сын вӕййы хорз ӕнтыст. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм хорзӕхтӕ ӕвзонг фӕлтӕры разӕнгард кӕнынц аивады бӕрзӕндтӕм схизынмӕ. Ӕмӕ сын мах дӕр зӕгъӕм хорз фӕндиӕгтӕ нӕ уацхӕссӕг Плиты Янаимӕ. Нывгӕнӕн ӕмӕ музыкалон ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕй иу къордӕн абон лӕвӕрд ӕрцыд номыл стипендитӕ. Культурӕйы министр Зӕгъойты Рада арфӕ ракодта ӕвзонг курдиатджын фӕсивӕдӕн се нтыстыты ӕмӕ активон сфӕлдыстадон архайды тыххӕй. Культурӕйы министрады дӕлбаруӕвӕг ахуырадон уагдӕтты студенттӕн ныр ӕртыккаг аз лӕвӕрд ӕрцӕуы ахӕм стипендитӕ. Хочу подчеркнуть, что стипендии это на 10 месяцев текущего учебного года. И очень приятно, наверное, что у нас подрастает вот такое поколение. Стипендия оплачивается за учебный год, за 10 месяцев, которые вы обучаетесь в учебных заведениях. Я думаю, что для вас это тоже станет каким-то приятным сюрпризом, небольшим стимулом для вашего дальнейшего творческого развития. И хотелось бы видеть вас в будущем в сфере культуры. Номыл стипендитӕ хорз лӕвар сты студенттӕй стыр хайбавӕрд чи бахаста ахуыргӕнӕндоны культурон цардмӕ, уыдонӕн. Бирӕтӕ дзы сты алыхуызон конкурсты уӕлахиздзаутӕ, уыдон нымӕцы республикӕйӕн ӕддейӕ чи цыдис, уыдоны дӕр, банысан кодта культурӕйы министр. Благодаря работе вот этого педагогического коллектива у нас недостатка специалистов в сфере изобразительного искусства на сегодня нет. По крайней мере, это не ощущается. Поэтому хотелось бы выразить огромную благодарность руководителям наших учебных заведений Жанне Валерьевне Какиевой и Сармату Хазбиевичу Засееву за такую очень сложную, но вместе с тем очень необходимую деятельность вашу ежедневную. Огромное вам спасибо. Мах ӕрвылхатт дӕр ӕнкъарӕм уе ххуыс, банысан кодтой ахуырадон уагдӕтты ахуыргӕнджытӕ. Уыдон ма банысан кодтой, зӕгъгӕ, сӕ ныфс ис, номыл стипендитӕ студенттӕн ӕрмӕст материалон ӕххуыс кӕй не сты, фӕлӕ ма сӕ кӕй разӕнгард кӕндзӕн дарддӕры райрӕзтмӕ ӕмӕ аивады сӕхи хуыздӕр равдисынмӕ. И вам дальнейшего роста в творческой и в культурной деятельности в целом Республики Южная Осетия. И всех коллег своих тоже благодарю. Вот. Так что я думаю, что мы продолжим также, да, держать планку, не опускать ее. Я хочу поблагодарить Министерство культуры от имени всех студентов за такую награду. Для нас это огромная честь. Я хочу поблагодарить любимое музыкальное училище, ну и отдельно, конечно, своего преподавателя Гатькоеву Нину Павловну, сказать ей большое спасибо. Я безмерно ей благодарна за все эти знания, которые я сейчас имею. Ирон ӕгъдӕуттӕ парахат кӕныны ныфсытӕ сӕйраджыдӕр баст сты курдиатджын фӕсивӕдимӕ, уымӕ гӕсгӕ сӕ фарсмӕ балӕууыны фӕдыл эффективон системӕ аразын у актуалон хӕс, банысан кодта кӕронбӕттӕны Зӕгъойты Рада. Плитиана Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Зонады райрӕзтмӕ йӕ хайбавӕрдӕн хус ныхӕстӕй саргъгӕнӕн нӕй, ӕмӕ йын йӕ рухс ном хъуамӕ мысой фӕлтӕртӕ. Зындгонд ахуыргонд Абайты Васойы райгуырӕн боны цытӕн нӕ республикӕйы уагъд цӕуынц алыгъуызон мадзӕлттӕ. Абон уал интеллигенци ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой профессоры цырты раз. Уый фӕстӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ бабӕрӕг кодтой Абайты Васойы хӕдзар-музей. Студенттӕ бацӕттӕ кодтой докладтӕ ахуыргонды цард ӕмӕ зонадон архайдыл. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Зонадон ӕмӕ сфӕлдыстадон интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, паддзахадон университеты ирон филологийы факультеты студенттӕ дидинтӕ сывӕрдтой зындгонд ахуыргонд, профессор Абайты Васойы цыртыл. Хайад дзы райста ӕхсӕнадон змӕлд Аланты Стыр Ныхасы хуссар-ирыстойнаг хайады сӕрдар Тыбылты Леонид. Цалдӕр хатты нын фембӕлдтытӕ дӕр уыдис Васоимӕ. Мӕскуыйы куы сарди, Демка Шхырбианимӕ сӕ хӕдзары дӕр адӕймаг уыдис. Науӕдз фондз куы сыххӕстимӕ юбилей куы арӕзтой Мӕскуыйы литературон хӕдзары, ӕвсран дӕр хайад истон. Стӕй уазӕгуаты уыдис Ирыстоны ӕмӕ мӕныл хӕс Цыбырты Людвиг бакодта, зӕгъгӕ, уӕлӕмӕ Тыбылтӕ Васойы куыд райсдзыстут, зӕгъгӕ, ӕмӕ тынг ӕхсызгонӕй мах уый сарӕзтам. Ӕмӕ цалдӕр хатты фембӕлдӕй мӕнӕн баззади стыр тӕлмӕнтӕ. Кӕсытӕй абон дӕр мӕ бон у ӕмӕ адӕймаг мӕхицӕй зӕгъын сӕрыстыр у ӕмӕ зӕгъон, Васоимӕ уыдтӕн зонгӕ, сардтӕн йӕ рӕстӕджы. Церемонийы ма хайад райста Ирыстоны Фысджыты цӕдисы ӕмсӕрдар Хъазиты Мелитон дӕр. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, бирӕтӕ нӕ зонынц ӕмӕ стыр ахуыргонд, кӕй фыста ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ прозаикон уацмыстӕ, уый. Уый цы куыстытӕ ныууагъта, ӕрмӕст ирон ӕвзаджы тыххӕй нӕ, ӕрмӕст кавказаг ӕвзӕгты тыххӕй нӕ, нӕ Кавказы адӕмы тыххӕй нӕ, фӕлӕ мкӕй адӕмы тыххӕй, уый алкӕй бон нӕ бацис, нӕдӕр бауыдзӕнис. Фӕлӕ Васойы бон баци уыцы уӕззаудзинӕдты саразын. Ӕрдӕбон мын чидӕр афтӕ зӕгъы, зӕгъгӕ, ӕмӕ, дам, фыссӕг уыди Васо. Ой, ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр фыста, фӕлӕ йӕ тых уырдӕм нӕ радта. Йӕ тых радта, йӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕм уыдысты, ӕмӕ цӕгӕй йӕхи фидар кӕм нымадта, нӕ уымӕ взаджы хъӕздыгдзинӕдтӕ, уӕлдайдӕр ирон ӕвзаджы хъӕздыгдзинад раргом кӕнынӕн, нӕ истори раргом кӕнынӕн. Уый фӕстӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ бабӕрӕг кодтой Абайты Васойы хӕдзар-музей. Зындгонд ахуыргонды райгуырдыл фидӕнмӕ ӕххӕст кӕны 125 азы. Юбилеймӕ фӕнд кӕнынц къорд мадзал бацӕттӕ кӕнын. Уыдон уагъд цӕудзысты паддзахады ӕмвӕзадыл. Абайты Васойы хӕдзар-музейы директор Остъаты Мадинӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, растыл нымайы Тыбылты Леониды хъӕппӕрис 2025 аз Абайты Васойы азӕй расидыны фӕдыл. Ацы хъуыддаг уый фехъусын кодта Аланты Стыр Ныхасы радон уанилы. Остъаты Мадинӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, хорз уаид мысӕн мадзӕлтты нывӕзт сыххӕст кӕныны хъуыддаджы паддзахадон университетимӕ ӕмгуыст куы бакӕниккой. Наметили уже план юбилейных мероприятий, все, что касается именно Дома музея Васо Абаева. Вот. И я бы очень хотела поработать именно с университетом. Вот, с Югостинским университетом, вот со студенчеством. Вот, провести здесь значит, научную конференцию. Вот, благодаря вам, преподавателям, вы разработаете им тематику, вот. Ну, а организацию уже здесь мы возьмем на себя. Да? Я думаю, что это только не осетинский факультет, но вообще-то все студенчество. Паддзахадон университеты ирон филологийы факультеты декан Тыбылты Инга банысан кодта, зӕгъгӕ, Абайты Васо уыд ӕппӕт дунейы дӕр зындгонд ахуыргонд. Уый зонадмӕ цы стыр хайбавӕрд бахаста, уымӕн саргъгӕнӕн дӕр нӕй. Курдиатджын куы нӕ уыдаид, уӕд мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уыйбӕрц дӕр нӕ бантыстаид саразын. Кӕсут-ма, Абайты Васо историк дӕр уыди, Абайты Васо этнограф дӕр уыди, Абайты Васо ӕвзаг иртасӕг дӕр уыди, литературӕйы фарст дӕр иртӕста, Нарты. кадджытӕ иртӕста ӕппӕт дунейӕн. Васо базонгӕ кодта, не взаг рагон ӕвзаг кӕй у, не взагӕн стыр ахадындзинад кӕй ис ӕппӕт ӕвзӕгты астӕу, ирайнаг ӕвзаг кӕй у. Васойы размӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуыдытӕ уыдис нӕ ирон ӕвзаджы равзӕрды тыххӕй, фӕлӕ Васо бындуронӕй фидарӕй загъта, махӕн не взаг кӕй у рагон ӕвзаг, кӕй хауы ирайнаг ӕвзагмӕ, кӕй сӕйраджыдӕр индоевропаг ӕвзӕгты стыр къордмӕ кӕй хауы. Васойӕн йӕ лӕггӕдтӕ ирон адӕмы раз сты стыр. Паддзахадон университеты ирон филологийы факультеты студенттӕ докладтӕ бакастысты зындгонд ахуыргонд Абайты Васойы цард ӕмӕ зонадон архайды фӕдыл. Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Сӕ бакӕнгӕ куыстмӕ дарддӕры фӕндты тыххӕй массон информацийы фӕрӕзты минӕвӕрттӕн радзырдтой ӕхсӕнадӕмон литературон преми «Булӕмӕргъ-ы» лауреаттӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы. Ныхас ма цыд ӕндӕр темӕты фӕдыл дӕр. Сӕрмагондӕй банысан ӕрцыд мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ райрӕзты фарст. Журналистты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ӕхсӕнадӕмон литературон преми «Булӕмӕргъ» лауреаттӕ абон журналисттимӕ фембӕлдысты информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты пресс-центры. Уыдон лӕмбынӕгӕй радзырдтой хорзӕхджын цы проекты тыххӕй ӕрцыдысты, уыдон фӕдыл. Дзуццаты Тамерлан хорзӕхджын ӕрцыд Уӕрӕсейы Хуссар Ирыстоны минӕварады кады грамотӕйӕ ирон театралон аивӕдты райрӕзтмӕ ӕмӕ парахат кӕнынмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны, бирӕ азты сфӕлдыстадон куыст кӕныны, афтӕ ма ӕрвылазон ӕхсӕнадӕмон литературон преми «Булӕмӕргъ-ы» куысты активон хайадисты тыххӕй. Поощряет молодых на то, чтобы они писали и дальше продолжали писать. Уымӕн ирон адӕм ӕз ахӕм премия Ирыстоны кӕй фӕзынд, ноджы ноджы ахӕм Нафи ном кӕсы ӕви фыццаджыдӕр хорз ӕмӕ ӕвзӕгтӕн кӕй дӕттын чусы преми. Уымӕн мах алхатт дӕр тыхсын байдам, махӕн нӕ ирон ӕвзаг кӕми кӕдӕм сӕвраздӕр чидӕриддӕр баззади нӕ хӕзнайы мидӕг уыдон фыст ссыдысты куырыхон фысджытӕй. Мастӕккӕ взонг адӕймагӕн кӕсы фӕнды ныффыссын, дӕр чидӕр хъуамӕ уа, куыд афтӕ зӕгъой, куыд поощрение ахӕм хабӕртты. Йе номӕн ссарой, скадын кӕной, бузныг ын зӕгъой, уымӕн уыдон уый аргъ сты. Ирон ӕвзаджы райрӕзт ӕмӕ парахат кӕныны, афтӕ ма ирон национ поэзийы жанры фыст уацмысты тыххӕй фыццаг къӕпхӕны дипломӕй хорзӕхджын ӕрцыд Хуссар Ирыстоны культурӕйы министры хӕдивӕг Мамиты Григори. Фыццагдӕр ирон дзырд, ирон ныхас ӕмӕ поэзи. Сӕрмагондӕй мӕ ныхасы премийы мидӕг у сӕвзӕрд ис уацмысты тыххӕй дӕр дӕттынц, фӕлӕ мӕнӕн мӕ хъуыддаг уыдис поэзийы уылты. Ӕмзӕвгӕтӕ фыссын никуыд мӕнӕн ме взӕргӕ кӕстӕн мӕхи ӕмзӕвгӕтӕ мӕнӕ ӕмзӕвгӕты чи фыссы ӕзоны адӕймаджы йӕ уд нывӕры мӕсыдӕр афтӕ куы зӕгъӕм мӕнӕ сфӕндӕм итунево кодтой нӕ дӕ хъуыдытӕ нывӕрдтой мӕ афтӕ фӕкӕсынӕн дӕ хъуыдытӕ уӕд дӕхи гом кӕныс адӕмӕн мӕ адӕймаг уымӕй дӕр фӕтыхсы де мзӕргӕ дӕм куыд райсыс дӕ хъуыдытӕ дын куыд райсыс нӕ ӕвзаг преми у иунӕг Ирыстоны ахӕм ӕмвӕзадыл дӕр мӕнӕ дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ. Бирӕ азты ахуыргӕнӕджы ӕмӕ журналистты куыст кӕныны, афтӕ ма ирон ӕвзаг ӕмӕ культурӕ парахат кӕныны хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй ӕхсӕнадӕмон литературон преми «Булӕмӕргъ-ы» сӕрмагонд номинацийы дипломӕй хорзӕхджын ӕрцыд аивӕдты лицейы ахуыргӕнӕг Цгъойты Аринӕ. Уый фидаргонд ӕрцыд ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕндтӕн-филологтӕн. Фыццаджы фыццаг мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын Хуссар Ирыстоны минӕварадӕн Уӕрӕсейы Федерацийы, чидӕриддӕр йӕ хайбавӕрд бахаста мӕн ацы диссаджы нысаниуӕгджын хъуыддагмӕ, уыдонӕн иуылдӕр. Растӕй загътам, мӕнӕн нӕ мадзалуадзӕг, мӕнӕн юристинг ӕнӕнхъӕлӕджы ноябры фӕуды мӕм куы радзырдтой Мӕскуыйӕ, уӕд мӕхӕдӕг ферохиау дӕн. Ӕртын азӕй фылдӕр ӕз фыссын ӕмдзӕвгӕтӕ. Ӕвӕццӕгӕн мын дзы иу ӕртӕ ӕмбырдгонды дӕр рацӕудзӕни, фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ ын нырыл райдайдзынӕн хъуыды кӕнын. Стыр нысаниуӕгджын ма у уымӕй, ацы преми булӕмӕргъы хабар ӕхсӕнадӕмон кӕй у, уый. Ӕмӕ ӕз ӕгӕрон бузныг зӕгъын мӕнӕ уе ппӕтӕн дӕр. Уотӕ суанг чидӕриддӕр мын мӕ кандидатурӕ дӕр бахаста ӕмӕ чидӕриддӕр ӕрхъуыды кодта, ноджыдӕр ма сфӕлхатт кӕнун мӕнӕй хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ дӕр и, хуыздӕр поэтессӕтӕ дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр мӕ ном мын раразмӕ кодтой ӕмӕ сын стыр бузныг зӕгъын уый тыххӕй. Авторон уӕлӕдарӕсы уникалон фӕлгӕнцты дизайны ӕмӕ хуыйыны фӕдыздӕхӕны бирӕ азты ӕнтыстджын куыст кӕныны, афтӕ ма зындгонд ирон нывгӕнӕджы куыстытӕй скъуыддзӕгты хуызы коллекци «Власть цвета» сфӕлындзыны рӕстӕджы сӕрмагонд сфӕлдыстадон цӕстӕнгасы тыххӕй преми «Булӕмӕргъы» сӕрмагонд номинацийы дипломӕй хорзӕхджын ӕрцыд Бекъойты Хох. Уый радзырдта, ацы коллекци саразынмӕ йӕ цы сразӕнгард кодта ӕмӕ йӕ хъуыдытӕ цы хуызы сӕххӕст кодта, уыдон фӕдыл. Работая дизайнером, я познакомился с самим Ушангом. Я ему рассказал свою идею, что было бы очень хорошо сделать совместную, как бы, работу. Да, то есть я бы создал коллекцию, он бы ее, как бы, внес свои вот краски в эту коллекцию. К сожалению, мы не успели воплотить ее, но идея она оставалась очень долго, и меня тоже это не отпускало, потому что мне очень хотелось ее сделать. И вот она воплотилась в то, что вы, наверное, все видели. И в рамках вот премии Буламер проходила выставка Ушанга, и меня пригласили показать вот коллекцию именно там. На премии было очень много его друзей, которые подходили, благодарили за такую работу. Они высоко оценили то, что молодежь интересуется работами художника. И думаю, что вот в день Буламера вот работы художника и мои работы наконец-то встретились, и это произошло. Дзуццаты Тамерлан радзырдта, зӕгъгӕ, премийы фыццаградон хӕстӕ сӕ иу у хицӕн литературон жанрты фыст уацмысты автортӕ агурын ӕмӕ сын ӕххуыс кӕнын. Ӕхсӕнадӕмон литературон преми Булӕмӕргъ фидаргонд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны минӕварады, афтӕ ма ӕфсымӕртӕ Азнауырты Георги, Вячеслав ӕмӕ Виталийы ӕххуысӕй. Преми фидаргонд ӕрцыд 2016 азы ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ традицимӕ гӕсгӕ уагъд цӕуы ӕрвылаз дӕр. Премия Булӕмӕргъ, она была учреждена в 16 году, и первая его церемония вручения это произошло в Южной Осетии, в городе Цхинвал. Мы еще это все помним, это было в здании киноконцертного зала «Чермен», где проходила эта вся церемония. А самое интересное то, что премия Булӕмӕргъ, она на самом деле сегодня она стала престижной премией в том виде, в котором она есть, потому что оно ищет новые имена, новые молодые имена, которые просто пишут на осетинском языке свои произведения, имеется в виду, что и стихотворения, и проза, и драматургия, то есть в разных сферах полностью. И, конечно же, большое спасибо, я хочу сказать сразу же Здару Николаевичу Гассиеву, послу нашему, который учредил эту премию вместе с братьями Азнауровыми. Пресс-конференцийы рӕстӕджы ма дзырд цыд актуалон темӕты фӕдыл дӕр. Лауреаттӕ ӕрдзырдтой мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕныны ӕмӕ ног бӕрзӕндтӕм скӕныны фӕдыл сӕ хъуыдытыл. Пресс-конференцийы хайадисджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, сӕ ныфс ис, преми Булӕмӕргъ ахъаз кӕй уыдзӕн ӕрмӕст профессионалты уацмыстӕн аккаг аргъ скӕнынӕн нӕ, фӕлӕ ма ӕвзонг курдиатджын гоймӕгты рабӕрӕг кӕнынӕн дӕр. Зымӕджы ӕрбалӕудимӕ фӕфылдӕр вӕййы авариты нымӕц. Митуарды фӕстӕ фӕндӕгтыл тӕссаг у фистӕгӕй цӕуджытӕн дӕр. Уымӕ гӕсгӕ дохтыртӕ фӕдзӕхсынц ӕмбӕстӕгты, цӕмӕй ист цӕуой ӕрмӕст хибахъахъхъӕныны мадзӕлттӕ нӕ, фӕлӕ ма егъау хъусдард здӕхт цӕуа фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрдмӕ дӕр. Митфӕндӕгтӕ арӕх вӕййынц салд ӕмӕ тӕссаг адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн. Уымӕ гӕсгӕ зымӕджы ӕрбалӕудимӕ дохтыртӕ сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй фистӕгӕй ӕмӕ автотранспортыл цӕугӕйӕ дӕр уой арӕхстджындӕр, сӕ хъус фыццаджыдӕр дарой фӕндаджы змӕлынады фӕткойтӕм. Хӕдтулгӕтыл цӕугӕйӕ тагъд ӕскъӕрыны режим ма халой, зымӕгон къахыдарӕс ӕлхӕнгӕйӕ кӕсой, бырдзӕн ӕви нӕ, уымӕ дӕр. Профилактикой данных травм является это ношение обуви по сезону, для автомобилистов это смена летних шин на зимние. В снегопадах лучше воздержаться от выхода на улицу, смотреть оледенение покрова лестниц. Тоже часто бывает, что граждане падают именно на лестницах, потому что скользкая поверхность под снегом, даже несмотря на то, что оледенения нет, но за счет того, что многие лестницы не оборудованы противоскользящими приспособлениями. Держаться за поручни при передвижении по лестнице. Республикон медицинон центры рынчындоны травматолог Битеты Михаил банысан кодта, зӕгъгӕ сӕм суткӕйы дӕргъы ӕрбахаты 43-ы онг алыхуызон цӕфтимӕ пациенты. Канд авариты рӕстӕджы нӕ, фӕлӕ ма ӕнӕнхъӕлӕджы куы фӕбырынц ӕмӕ сӕхи куы ныццӕвынц, уӕддӕр. Основными травмами, скажем так, которые к нам поступают, это вывихи, ушибы, переломы конечностей, длинных трубчатых костей, ушибы грудных клеток, черепно-мозговая травма, сотрясение. Битеты Михаил ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ихыл фӕбырын уӕлдай тӕссагдӕр у ацӕргӕ адӕмӕн. Для пожилых людей в данном случае целесообразно использование трости с специальными наконечниками, которые не позволяют скользить и являются опорой. Чаще всего в данном случае вот играет то, что человек в возрасте, он не успевает среагировать на момент скольжения, за счет чего и происходит падение и нанесение травмы. Стӕй ма банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ног азы ӕрбалӕудимӕ уӕлдайдӕр кӕстӕр фӕлтӕр фӕпайда кӕнынц пиротехникон буарадтӕй ӕмӕ уыдон дӕр фыдбылыз ӕрхӕссынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм пациенттӕ дӕр сӕм арӕх ӕрбахауы. Афтӕмӕй та сывӕллӕттӕм хъӕуы лӕмбынӕг хъусдард. Нӕ сын хъӕуы алыхуызон тӕссаг пиротехникон ӕрмӕджытӕн ӕхца дӕттын. Отлаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. 12 командӕйы хайад исынц турниры мини-футболӕй. Йӕ аудзыны хорз хъӕппӕрис раразмӕ кодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет ӕмӕ футболуарзджытӕ. Организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ ерыстӕ уагъд цӕудзысты цалдӕр мӕйы, уый фӕстӕ фӕбӕрӕг уыдзысты тыхджындӕр командӕтӕ ӕмӕ хуыздӕр хъазджытӕ. Спортсменты цӕттӕдзинадӕн ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Сывӕллӕтты ӕвзӕнгты спортивон комплексон скъолайы мини-футболӕй уагъд ӕрцыд ЛФЛ Цхинвалы Кубок рамбулыны турнир. Ныридӕгӕн уагъд цӕуы турниры дыккаг хай. Ерыстӕ бацӕттӕ кодтой фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет ӕмӕ футболӕй уарзджыты лигӕ. Турнир уагъд ӕрцыд ныр дыккаг аз. Ацӕугӕ азы дзы хайад райстой 10 командӕйы. Ацы аз та хайадисджыты нымӕц фӕфылдӕр дыууӕ командӕйы. Матчтӕ уагъд фӕцӕуынц хуыцаубонты. Сейчас 12 команда, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ажиотаж дӕр джисмӕ. Фӕсивӕд фылдӕрӕй-фылдӕр заинтересовываться кӕнынц вид спортай мӕджы хъазынц. Мӕ сӕ хсӕн алы хуыцаубон сӕхи ирхӕфсынц. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, достойный турнир уазӕм совместно комитет спортаимӕ. Хуыцаубон нӕ туртӕ вӕййын байдайынц. Круговой системӕйы у нӕ чемпионат. Мӕ вот сейчас нынджынӕг команда дӕр ис. Я ну, хуыйны Схуырба. Организатортӕ фӕнд кӕнынц турнир ӕрвылаз скӕнын. Ацӕугӕ азы турниры фӕбӕрӕг сты ӕртӕ хуыздӕр командӕйы. Уӕд ЛФЛ Цхинвалы турниры уӕлахиздзау ссис Цӕрӕн массивы ӕмбырдгонд командӕ. Фӕбӕрӕг сты турниры фондз хуыздӕр хъазӕджы дӕр. Ацы аз турниры сӕйраг приз хицӕн кӕндзӕн ацӕугӕ азмӕ абаргӕйӕ. Кубок дӕр нын аразынц Нариман Калаев нын не аразы къухӕй арӕзт, цугӕй арӕзт кубок. Сӕмӕйджы дӕр отличие нӕ чемпионаты дӕр мах мафта кӕсӕм ӕй бӕркадджындӕр фӕзынисмӕ, хуыздӕр у афтӕ. Нӕхи адӕм арӕзт кӕй у. Кӕд нын рӕстӕг амона, уӕд ма нӕ фӕнды кубковый системӕ дӕр ауазын, сӕмӕй хицӕнӕй та нӕ дӕр командӕтӕ хъазой. Фӕлӕ сӕйрагдӕр фыццаг турнир у мӕнӕ круговой системӕ ЛФЛ Цхинвал. Мини-футболӕй горӕты турниры ацы аз фыццаг хатт хайад райста командӕ Цхуырба. Футболисттӕ се ппӕт дӕр сты иу мыггагӕй Цхуырбатӕй. Турниры Цхуырбаты мыггаг ахъазыд паддзахадон университеты командӕимӕ. Нӕ команда, Цхуырбаты команда, рагӕй нӕм уыди ахӕм хъуыды, цӕмӕй ахӕм ӕмбырдгонд ахъазӕм ирӕзмӕ чемпионаты дӕр уыди ахӕм хъуыды, фӕлӕ нӕ хатт бантыстис. Иуылдӕр стӕм Цхуырбатӕй, мӕнӕ не фсымӕртӕ дӕр бацыдысты ссӕдз адӕймаг Цхуырбатӕй ма нӕ фарс балӕууынц, мӕнӕ биноджы тынгдӕр разӕнгард кӕны, цӕмӕй хъазт, нӕ хъазт хуыздӕр цӕуа. Нӕ ныхмӕлӕуджытӕ мӕнӕ университеты командӕ сӕхи тынг хорз равдыстой фыццаг хай. Фӕлӕ махӕн фылдӕр атылдыстӕм хуыздӕрмӕ. 2-0 хыгъдӕй ӕмбулӕнмӕ. Нымон нӕ зӕрдӕмӕ дарддӕр куыд уыджени дыккаг тайм равдысти. Мини-футболӕй турнир уагъд цӕудзӕн нырма дыууӕ мӕй ӕмӕ рдӕг. Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 8 декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, уардзӕнис къӕвда митхӕццӕ, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 2 градус уазал. Асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уардзӕн къӕвда митхӕццӕ, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд, уардзӕн къӕвда митхӕццӕ, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.